Хьошалла, кӀентий. ХӀара санна хьайба ю оьш. Ӏуьйранна-суьйранна дийнахь цкъа мел йиа, цхьа долькка йиа, тӀаккха чорпи чу таса, чӀогӀа цхьа кислый чам болуш дика хуьлу шуна. ХӀара санна хьайба ю оьш дийнахь мел яало. Памятица бала вуьгур бац аша уггар хьалха. ШозлагӀа дог боьха ду олу вай. И боьха долу дог, тӀаккха и цӀанлур ду шу. ТӀаккха Делахь гӀо тӀехь цӀанлур ду шу иштта хьайба яар. ТӀаккха кхунах беркат ду, кхунах дарба а ду, дуьненан хьесапехь ду. ТӀаккха массо а агӀор дарбийна ю кхара хьайба. Хьайба ца юуш волу стаг вуй, цуьнгахь дуккха проблемаш хир ю, юуш волчуьнгахь шортта дарба хир ду.